Cada salsa tiene un color diferente. Cada color es una onda electromagnética. Al analizar la longitud de onda de la luz con la de las ondas sonoras, determinamos una relación entre el tono del color con la altura del sonido, la luminosidad con el volumen y la saturación con el timbre. Invitamos a 4 personas que participen en un experimento y creen música con nuestras salsas. Y esta fue su reacción. Escucha los ritmos completos en kfc-nuggetsound.com. KFC.